Битарты Вячеслав ма фембӕлд Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты хсӕнады уӕнгтимӕ. Ӕрӕджы дзы ног сӕрдарӕй равзӕрстой Абайты Аланы. Уый у Уӕрӕсейы сгуыхт тренер, педагогон наукӕты кандидат ӕмӕ Юность России, зӕгъгӕ, физикон-культурон иугонды разамонӕг. Йӕ размӕ хсӕнады сӕргъы лӕууыд Татаонты Алыксандр. Йӕ хорз куысты фӕдыл ын Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Ног сӕрдар Абайты Алан та арфӕ раарфӕ кодта, цӕмӕй йӕ ног куысты бынаты дарддӕр ӕнтыстджынӕй архайа. Ныфс бавӕрдта, уыцы хъуыддаджы сын ӕххуыс кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Цӕмӕй Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уа сӕ фыдыуӕзӕгӕн аргъ кӕнын, ирон ӕгъдауы цӕджындзтӕ фидар кӕнын ӕмӕ ирон культурӕйы райрӕзтыл ӕнтыстджынӕй кусын. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕн ӕххӕстгӕнгӕйӕ кӕдфӕндыдӕр фарсмӕ ӕрбалӕудзӕн, уымӕй ныфсытӕ бавӕрдта. Уыцы вазыгджын хъуыддаджы Абайты Аланы фӕнды ӕхсӕнады уӕнгты ӕрбангом кӕнын, иумӕ фарстатыл бакусын ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг хъуыддӕгтӕ хорзӕрдӕм аивын, уӕлдайдӕр ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрдтӕ бахъахъхъӕнын. Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады уӕнгтӕ Битарты Вячеславӕн радзырдтой сӕ фидӕны пълӕнтты тыххӕй, хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр фарстатыл ӕрдзурдзысты, уый. Люди должны понимать, что они здесь живут и Ӕмбарын ӕй хъӕуы, ам бирӕ ирӕттӕ кӕй цӕры, уый. Нӕ ӕхсӕнад дӕр егъау у. Хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, уый уӕлдай ахсджиаг у. Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ дӕр хъуамӕ кусӕм, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ сабибонтӕй зоной, цы гъдауыл хӕст стӕм, уый. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ хъуамӕ иумӕ ӕрбангом уой. Ныртӕккӕ уый у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Уӕдӕ Ирыстоны рӕзтыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы.